na dia hagnano concert za tsy ahampy le vola. Mila vola marobe zegny mahavita opération ny rein zegny. De ny zavatra tegna nitouché za satria manko marobe zegny misère dans le monde. Izy io tsy amintsika Madagasikara fa eran'izao tontolo zao feno misère. Mizava nareo amin'ny télé, mizava nareo amin'ny internet regny fa misère io eran'izao tontolo zao. Fa ze tandrify antegna, ze ambanimasontegna no ataontegna ze azontegna atao. Antegna tsy afaka agnano partout, tsy afaka agnampy olo jiaby fa ze hitantegna ambanimasontegna io no ataontegna. De ny tantara amizay le vehivavy hoe efa maty io ny dadan'le zaza, zany hoe tsy manambady le madame, vadiko efa maty izy de io zanako vavy tokana izy. Nitouché za be le raha satria reny za ary managna zegny vavy tokana zegny. De raha zanako zio narary andeha soloagna rein, tsy managna moyen za, renaka foiko andeha maizako zanako, ce qui est logique, ce qui est tout à fait normal. De tsy managna atao normal izy koa mangataka edy amin'olo zegny. De tsy nangataka vola rô taminaka, tegna tsy vola nangatandreo taminaka fa hoe disponibilité-ko hagnano concert zegny no nangatandreo. De nefany za mbola tsy disponible zio ty. De nararotiko hoe sendra anniversaire-ko, de igny za nagnano sangisangy hoe ze te mia cadeau, de magnome cadeau. J'ai fait exprès faniniako natao hoe ze te mia cadeau. Za tsy miteny hoe misy zaza marary, za tsy miteny hoe andeha miagna olo vola, non. Ze foinareo anaka no niresiko ampitiavagna, de igny no nandesitsika nagnampy rô, igny no namezantsika rô amin'ny fitsaboagna ataondreo. Mariko fa tsy mahavoaefa opération zegny fa mahavoaefa le soins madinidiniky alohany andeha hagnano le opération. Raha ohatra hoe nagnano partage fo za tamin'ny Facebook hoe misy olo marary, karaha le fohitantsika andavanandro hoe misy olo marary de hoe partagegna fo, tsy haiko na marobe karaha igny olo nagnampy tamin'ny page en tout cas ambadika agny tsy haiko fa karaha igny fomba nazahoako vola maro hoe cadeau d'anniversaire. De haiko fa marobe olo tia za, haiko fa marobe olo mahafoy raha aminaka, de niteneniko hoe cadeau d'anniversaire ako, de izy igny hitanareo igny marobe olo nandefa, marobe olo nandre anjara. De ino no agnanaovako ity vidéo ty. Za ngambany mbola tsara hitanareo hoe nagnampy olo de aboakako amin'ny Facebook hoe nagnampy olo, mbola tsisy zegny. Fa nataoko ty vidéo ty satria anareo no nanolotra le vola, de azavaiko aminareo hoe lasaiza le vola namezanareo fa tsy nihoaniko. Mbola tsisy olo nikatramoeko teto, mbola tsisy olo nihoaniko vola teto, fa nentitsika izy igny nagnampy olo, ze olo mendriky ampiasan'le vola. Tsy sambako magnano action karaha io fa raha ny remarqueko sady nahafaly za be mitombo isan'olo magnome vola, parce que au début za nagnano izy io somary bon nahary olo fa tsy nahazo vola karaha zio ty fa tambanimbany. De tafara mahay manonga zegny le vola azo no ny fitiavanareo voalohany, fitiavanareo za, faharoa hoe fahatokisanareo za, fahatelo firaisankina satria ho anareo zay mahay toetrako hainareo tsara fa tsy hoaniko zegny vola baka aminareo zegny satria ma antegna tsy farany ze tegna sahiragna zegny. Fa hoentitsika magnampy olo ze mendrika ampiagna. Be de be olo mangataka amin'ny Facebook agny, be de be olo sahiragna, de okare tsy agnamiatsigny hoe anao tokony magnampy zao, tokony magnampy zao. Non, samby olo mamody vavanazy magnampy ze olo tiany ampiagna, samby olo magnampy ze olo ambany masonazy tandrifizy, fa tsy anjaranareo miteny zahay hoe zao tokony ampiagna, raha ihany tokony ampiagna, fa nenay ze hitanay ampianay, ze tratranay, de karaha zegny no tokony ataontsika tsaraikaraiky. De eto za mankasitrika misaotra anareo jiaby ze nafoy vola taminaka fa tonga soamantsara am'ze olo tokony andianan'le vola, ke misy vidéo-ndreo helo hoe misaotra atsika jiaby. Miarahaba ry Jade, ito zanako ito zany narary rein nanomboka tamin'ny janvier, de dialyse urgence izy niteny dokotera, de tsy maintsy fa raha nanano transplantation
tena vaky loha mihitsy zay zany hatramin'ny janvier tsisy solution. Nefa izy tena mbola tanora loatra, tena mbola 27 ans. De touché be mihitsy zany zay na ny fanampiany Rizady de eto zay maneho fankasitrahana feno ho an'ny Rizady manokana sy ireo izay nandefa fanampiana rehetra. Mankasitraka indrindra tahin'ny tompo amin'izay atao rehetra rehetra. Ho ela velona Rizady. Misaotra indrindra mankasitraka. Efa misy fandraisako anjara baka aminaka mandeha amindreo fa tsy ambarako hoe ohatriny somme fa le avy aminareo no voatery nambarantsika hoe ohatrino no vola voangontsika. Merci beaucoup Tahin-Janahary atsika jiaby. Malatsary antenako fa salama tsara atsika jiaby agny zay. Te hizara raha ela aminareo zany anty. Misy fotoagna za somary mahazoazo aigny zay, maventy be. De nefa ny kamo za hagnano sport. Maromaro amintsika agny donc kamo magnano sport mitovy za. Sady za koa kamo hagnano régime satria za tendakanigny. De nefa tsy maintsy karakaraigna vatagna. De ny raha ataoko izy koa fa te hiegny za na te ho very poids zegny. Mety efa hainareo ngambe ino raha ataoko. Migiaka du thé za, thé minceur. Zay thé mampiegny, thé minceur vita amin'ny zavamaniry izy ty, vita Madagascar. Asan'ity thé ity dia coupe fin, zany hoe tsy maregny mosary anao. Donc mihina maraindraigny, mihina atoandro, mihina hariva fa tsy mihina agnelagnelagna ny fotoagna tokony isakafoanana. Coupe fin izy de tsy maregny mosary anao. Fary hoe brûle graisse, zany hoe zay jiabora agnatin'ny vatagna atsika dia ravina azony ity thé ity. Brûle graisse tsy de haiko manazava izy fa miala zegny le jiabora agnatin'ny vatagna atsika. Voilà. Zegny ilagna an'ity thé minceur zay matetiky ampiasaiko amin'ny fotoagna ilako izy. Arahinao toromarika zay ambaran'le mpivarotro ho azavaina raha jiaby fa ho hitanao résultat. Ndraikindraiky koa za lasa be kibo satria misy jabora. Quand je grossis, je prends un peu partout. Za koa fa maventy, mahazo tanako, mahazo jiaby maventy miaraka aminaka kibonaka jiaby. Donc mampiegny kibo ity ventre plat. Zegny agnaran'izy ity ventre plat. De ity no sotroigny mitovy amin'ny fagnanaovagna thé minceur. Zany hoe ampangotragna rano de ahidigny ao sotro araiky amity de igny no atao rano fisotro mandritra ny tontolo andro. Ataonao izy ty de ho hitanao ny résultat fa miegny ny kibo, miegny koa ny vatagna azony thé minceur. Ho anao zay mila fagnazavagna fagnampiny, mandehana amin'ny page ny Elf Madagascar fa agny no misy zay fagnazavagna tadiavinareo. Sady hosoratako amin'ny description io zay toeragna jiaby mety ahitantsika mpivarotro thé minceur eran'ny Madagascar sy agny ampita-dranomasina. Hello madame!